Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Uria nahina holongan ni Kristus, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Nungasahat hita tu pesta puncak jubileum 125 tahun sending HKBP, namar temahon, kamudo surat ni Kristus. Tabongoti ma parminggota sadarion, uhut marningot, jala makam malateho padonganion di debata, naso marpat cohota di perdalanan ni ulau sending ni HKBP naung dipuka sia tahun 1800 sia bulu sia tapa husor ma di bagasar rohat tabe uhut tahanguluon babua surat ni Kristus dohita naikom babua berita nauli tu saddo natinoppa atong tapuka ma parminggota marede mahita sia bukede 505 ayat sada 1 ayat 3 las rohakku lau mamuji. Asa
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, natumo palangi dohot tanoon. Amen. Lehet nai di atas nyaka dolo akapat ni parbarita nauli, na patubegeon hadameon, na mamaritaho barita nauli, na patubegeon hatuaon na madok tusion, debatamdo bagi raja. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, odo nama nobus portibion marhite mudar munabadiai. Tijo hodo torop hala asa persidohot mamaritahon haluaon ni na pinatupan dihami. Asi maroham. Leom mahiras ni roha dihami lau marbarita nauli. Saya jari mahami makasurukon parsurami yang aka odeng di portibion. Urupi mahami. Asa saya toktong rade mangalehon nasa gugunami tu harara ni para jaumi. Amen. Tangihon hamuma patit ni debata natar surat di buku 2 Timoteus bidu 4 ayat 2. Jamitahon hatai ajong jokko ditiki naune nangso une picang paingot apoi marhite-hite nasa labas niroha dohot pamudayon. Ido sahatna atong rak mangidogugu mahita sia Tuhan debata lau mangulahon nahobartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobartu patikmi. Amen.
poti ma sadok dosata martangi yang mahita. Ale Jehovah debata amanami para sirohana sumurung. Dilehokodo sodang mi patiurhod dalan nami Tuhan uluan. Jala di halomo rohamdo asa tu sadok namarhosa mia di bagasa sodang hati uran nasiakko. Narodo hami noaing tuado pamu manopoti dosa nami. Jumot jotado hami mauhom di bagasan hahulomon nami. Dang huukap hami pikiran nang rohanami majakko sodang hati uran nasiakko. Di togu-togu hodo hami marhite ragam ni pangajari ommu. Di pakulungi hodo hami marhite hatam na tarsurat di buku na badiai nang marhite pangajario doho jamita na pinasahat ni akka na posom. Alai jok do paula sohutang yok kami akka pangajarion nang jamitai. Kurang do ringkas nami mangguruhon jala pahusor-husor hatami di ngulu nami. Nama baik kami saimian di hahulomon. Disuruh hodo ganup halak nang majalo sodang mi gabe sitidangim lau mamarita ho berita na uli tu sadok na tinoppa. Alai jok do hulau si hami persuruan mi. Dai komarsinodang maniang ngulu nami tadani na kujalo jala huang ulu kami sodang mi. Kurajumi hami jala hutopoti hami do. Taksian nasa gugu nami papatarho sodang mi marhite pangalaho nami si ganupari. Di halamoho rohamdo asal martabba akka halak na porsea jalana pinalua ni holong mi alani i disuruh hodo sadok huriam di portibion patu pahor ragam ni ulaun marberita na uli asalam torop akka na porsea asima roham di huriam jala marpamuati maroham di hami ala jot holau si hami parsuruam mi palabas maroham mi dah hagaleon ni huriami molo sipata gumodangan holeo kami roha na pikiran nami para dehon akka ulaon seremonial sabing ape lupa hami di akka dongan nama kasih holi sinodang mi duhut nama kalunguton pangurupion tangiho kamu ma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Tongko sitong na mangoluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomo do rohaku mida hamatean ni halak parjahati. Toikom mida hamumula ni parjahati tumadikko dalan nian. Asa mangolu ibana. Asa ngapa ma di debata na di gijang. Tangiho kamu mah hatani debata turpuk di hari Minggu sadarion imana tarsurat di Evangelium nisi Markus bidu saplonom ayat 14 sahatu 10 alu
Dungi muse uju huddul nasida mangan di pataridahum madirina tu 10 sadai dipicang ma ganggu dohuk jogal ni rohana sida ala soporsea nasida diakka naung marnida ibana naung hehe sian namate na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai na soporsea i ona uhum do joputon nasida do akaulok jalanang diinum rasun hamatean takpola mahua nasida ape honon nasida matanganna tuakka namar sahid gabe malum ma hilalaonna ido sahatna martua doakka na tumangi hon hatani debata jala na uppe opsa amen. Tahatidakom maha porsiautai tongon nahina tidakon ni dongata sa porsiaut di sadok purtibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosan natu mopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang soha bubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinarsila na tua tu banua toru dung tanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na soha tu dosani disima ibana paimamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu do na mate au porsea ditodi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan ala Kristen akka nabadia dohot dihasasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogo dagini halak naung mate dohot dihangoluan nasora sudah amen.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 30 Juni 2024. Pertanyaan week Rabu 3 Juli 2024 pukul 10 siawib. Sada Rawamangun sada dibagas ni keluarga Evangelis Robinson Manurung Boru Silitonga Nahinan Jalan Balai Pustaka Raya nomor 30 Rawamangun. 2. Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Nyonya Siregar Boru Situpul Jalan Johar Baru Utara 1 nomor 5 RT 8 RW 3 Jakarta Pusat. Tolu Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Nyonya Kasiregar Boru Simatupang Jalan Ahmad Yani Gang Pirus RT 8 RW 5 nomor 7 Pisangan Timur. Tempat pertanyaan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Kamis 4 Juli 2024 pukul 10 siawib. Cipinang dibagas ni keluarga Pantun Manahara Alexander Huta Barat Eli Elizabeth Basaria Boru Tambunan Jalan Bumi Putra nomor 10 A RT 14 RW 10 Cipinang Jakarta Timur. Padidion Nabadia Hobbar tu pelaksanaan maka tidak kona porsiaun akayana kota Minggu 7 Juli 2024 alani Padidion Nabadia tidak danak tapat upama hari Minggu 14 Juli 2024 di parmingguan pukul 10 natorasna nanaing mabuan dak danak lau majalo Padidion Nabadia asa Roma mendaftar Huhut Marguru hari Jumat 12 Juli 2024 jala di bawah mas surat pengantar sian situawik kartu keluarga Huria dohot fotokopi akte kelahiran. Ujian pelatihan biola dan musik tiup HKBP Rawamangun 2023 sampai 2024. Ujian akhir pelatihan musik tiup seksi musik tahun ajaran 2023-2024 di Patupa hari Kamis 10 Juli 2024 pukul 10 sia saat tuna selesai maringanan di ruang serbaguna lantai 2. Aka siswa peserta pelatihan asa mempersiapkan diri lama dohoti ujiani akan natoras asa disosoi ma aka yanak kota. Rekrutmen dohot periodisasi guru sekolah minggu. Rekrutmen dot periodisasi guru sekolah minggu periode 2024-2026 aka syarat boy madijaha di Harotas Tikting. Ibadah perayaan jubileum 125 tahun sending HKBP Minggu Sadarion 30 Juni 2024 ima perayaan jubileum 125 tahun sending HKBP nari Patupa di Pematang Siantar. Sudah ruas ni HKBP dohot do Patupa perayani jala Huriata HKBP Rawamangun memakai acara ibadah khusus. Panitia perayaan ulang tahun gereja ke 60 tahun dan 125 tahun pesta sending dan pesta gotilon HKBP Rawamangun serta tahun oikumene inklusif 2024. Menguduti pelaksanaan perayaan hari ulang tahun HKBP Rawamangun PAU 60 tahun dohot pesta 125 tahun sending HKBP dilanjut tema dohot kepanitiaan nasarupa lau Patupa pesta gotilon HKBP Rawamangun hari Minggu 6 Oktober 2024 sudah maruas di Huriata Parsidohot berpartisipasi asaboy dengan berdalan ulautai Hobbar Tulomoni Rohana. Kegiatan punguan ama HKBP Rawamangun. Seksi ama HKBP Rawamangun manosohon sude ama ni Huriata asa margabung madohoti kegiatan na pinatupani seksi ama aka kegiatan boy ma di Jaha di Harotas Tikting. Kegiatan pelajar sidi HKBP Rawamangun. Jadwal kegiatan pelajar sidi boy di Jaha di Harotas Tikting Minggu 7 Juli 2024 parmingguan pukul 10 wib di Patupa pukul sia wib jala parmingguan remaja pukul 8 wib di Pasada ma tu parmingguan umum.
Sekolah Alkitab liburan HKIP Rawamangun. Hobar tu program dohot anggaran tahun 2024. Sekolah minggu naing patupa sekolah Alkitab liburan. Jadwal dohot informasi boy madijaha di harotas tikting. Ruas nataba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba. Ima keluarga Elpis Pandapotan Sinaga. Lona Evita Borsirait. Rosian HKIP Resort Peniel Dairy. Alamat Jalan Percetakan Negara 9. Klaster Melia nomor 17 D Onom RT 4 RW 4 Rawasari Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih Tuhatama nama masing-masing nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata terlumo bima di joloni tuhatta tikting nang merbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagasan ma Ricky Adrian Tapubolon ruas niah KIP Resort dame pematang siantar anak niah mata Edward Tapubolon nahinan tubuh ni inata Samaria boru simanjuntak doho orana Indri Mogani boru Pasaribu ruas niah KIP Rawamangun Wik Duren Sawit boru niah mata Willem H Pasaribu tubuh ni nata Pita R Borusi Dauruk pamasumasuon hari Sabtu 6 Juli 2024 pukul siawip di gereja HKIP Resort Rawamangun Jakarta tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsarepeon na denggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhatta di jalo gabe ruas nagok minggu sadarion 30 Juni 2024 tajalo do gabi ruas nagok ima keluarga Nyonya Panggabean Peti Ida Nurbaya Borsito Ruspane nang marguru na salingon alamat Jalan Cipinang Empang Timur RT 4 RW 15 nomor 14 Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang anggiat magabe ruas na denggan nasida di tonga-tongata terlumobi ma di jolo ni tuhatta. Namoding. Na di hari Kamis 27 Juni 2024 nung ngaju molomoding sahala ama Tupal Huta Barat umur 66 tahun inabaluhon ni inatta si Tua Mitra Boru Sormin alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5 nomor 35 Rawamangun Jakarta Timur Wik balap sepeda tuudean hari Sabtu 20 Juni 2024 di TPU Menteng Pulo Jakarta tuhatta mana mga leon gogo do pangopulion di keluarga na ditinggalhon tambahan namar sahid sada Nyonya Pendeta Sugian Boru Saragi Wik Utan Kayu Manis di rumah sakit Penang 2 Nyonya Sinambela Boru Nababan Wik balap sepeda dirawat di rumah sakit Cipto Mangunkusumo pelean dohot akka uduk ni buah-buah tajahama di harotas tikting nang pinara deni huriatta di pasu-pasu di batama akka berita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bain sangap di guarna songoni matiting di huriatta sadarion mau lihat
Dameni debatana sumurung sian salutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadamang dohot dainang namar minggu di bagas zoron itu hatan nang di bagas nabi merhite live streaming pasahak mata bitu hita salu na di bagas tikion selamat hari minggu horas di hita salu na hamwa kamanginang tatangihom mahatan itu hata lumobi di pesta seding 125 tahun sedarion imana tersurat di 2 Korin bidutulu ayat 2 Rodi ayat 6 hamudo surat nami naung sinurat tu bagasan rohanami nati nada jala jinahani saluhut jolma aitadado hamu surat ni Kristus na hupature hami sinurat sodohot tinta marhite siat toddi ni debata na manguluido dada tu panurata batu alai di panurata daging ima ate-ate posdo rohanami taringot tusi tu debata marhite-hite Kristus dada tau hami siad diri nami anggotung memikiri agia aha siad diri nami sadok siad debatado hatauon nami ibana do patauhok kami gabi parhalado di padanay baru na marhite siya toddi dada marhite siya surat ay na mamunudo surat toddi ido panguluhon ima sahana hamuna kadamang do dainang hahanggiku pinaribo di bagasan guarani itu hatta maragam do akka surat masibuan masamabi adonggoy dia kana marbaju do duli-duli guarna surat cinta adonggo diba dia ke keluarga na sebui mapertahator rumah tanggana gawe adong surat cerai surat gugatan alai adonggo dia kana bermasalah dan di kantor dia ke perusahaan rupani surat perdamaian nazulu adonggo nani guaran surat sakti manang kata belece guarna hati hai molo naik masuk tu sada perusahaan natorasna manang bosna rupani adong disi partibo ibama surat sakti guarna kata bilece maragam doa ka surat nasing adong go itong surat kaleng adong nataguari surat gelap do aka nasing alayang go di binggutta sadarion di pertanyaan kata 125 tahun seding HKBP adong dosa ada surat nau marga sian nasana terguar surat ima surat ni Kristus isedo surat ni Kristus ima hita akan naung tinobus ni tuhata hita huriani Tuhanodo nani dok nga surat ni Kristusi
hita akan persea di Tuhan tahun hita do nani rok surat ni Kristusi. Holanon dada surat nasinurat di harotas manang di surat di batu diukir rupani dada sinurat merhite tinta dada tajaha merhite akal letter huruf alai sinurat merhite-hite toddi parbadia jala sinurat diuhir tubaga sarrohat tabi ima surat ni Kristusi naboi jahaon ni zolma dang dijaha merhite huruf merhite kalimat merhite huruf merhite letter songon natatu sinazului alai dijaha merhite sadok gulmit ni parngulota jai boido zolma majahahita merhite-hite parangeta merhite-hite akkahatata merhite-hite nasa pabbainata hamuakka manginang meluakkan tua-tua di hutatta sai jok doidok tadau do ursa sian bogasna tadau do nina ibo sian suarana alayang gozolma tadau do ibana merhite parangena merhite hatana merhite gulmitni nguluna akaina Naomi duhuriaon molo bagi marpahean itu rodo tetangga temaldo oh parari Kamis norahalahon isui punguan ina apalagi ibana mangalopit tanganna martangiang makaul pahopuna dungi di dokma anggo alahon si hutut tuhata Tuhan Yesus holam merhite pahyat tapi nunga ditanda zolma nahumaliak kita holam merhite pakyata sadiri di boto halak gojok do tetangga tai halak Kristen do halahon hakabipi do halahon na museru pani marujahat tu akana tapatudu di tonga-tongani ngolutta hamunak kadamang dohok dainang di pestata 125 tahun seding sadarion naeng gabe ingot hita babua hita saluhuna surat ni Kristus do diri todo harotas panuratan itu hatta diri todo harotas inganan ni debata tanganna manurat manggorga manguhir lomon rohana di bagasan ngoluta buasa ikon apala tope di pesta sedik 125 tahun on naeng takas uhir honota pabuahita surat ni Kristus nabui jinaha marhite-hite parangeta taboto do hamuak kadamang dung ro barita nauli tu hita tanobatak zala zongzong HKBP tahun 1800 sada gabe tubuh ma sada kesadaran di huriat HKBP naso jadi holan majalo parbarita nauli hita nalai ditikina ikut doh dohita gabe laho mar barita nauli songo si Abraham rupani dada holan majalo pasu-pasu ibana alai dung di jalo ibana pasu-pasui manguduk mamuse gabe pasu-pasu nang ibana tu nahumaliang
kita diberkati, dan setelah itu kita menjadi berkat. Di bahinido di topa aka iduk tamamuse di tahun 1800 sada lembaga sedding di Huriatta HKBP naniguaran PMB Pardonganon Mission Batak PMB. Sebelumnya Missionarotu Hitala Batak ima RMG Rheinische Mission Gesellschaft Narosya Jerman do di basian Bulanda. Hamuak kamang do dainang dung mangolu barita nauli dang holan si jalo barita nauli hita. Gaibe di pajongjong Huriatta ma naniguaran PMB-on Pardonganon Mission Batakon tahun 1800 jalago Mei di pestaho sederion 125 tahun. Hamak kamanginang rak majoita satoke mabuka sada Korintus bidu sia ayat 10. Sada Korin bidusia ayat 10. Ai molohu hatahon barita na ulii dang hasurungakui utakku hiadui utang nasohea lunas marje aduau out sohu baritahone. Kita adalah orang-orang yang berhutang untuk memberitakan firman, apakah lewat mimbar ini, tetapi yang terutama memberitakan firman lewat menjadikan diri kita sebagai surat Kristus yang dapat dibaca. Utang tadui meluak kajol mana marutang baikon gararo do utang ngada. Ipe molong memijam yang rupani di hutata asingko asar nilali asingko asar ni leang-leang asingko nasinali asing nanileang. Unang dimulane pinjam coba among opung hepeng mi inarupani dungga bililing batoy mada angka ma silehon-lehon mi inarupani iba na sipata siyarong jut-jut aka pergutu-gutuon bahkan nau borat anggotiki mamijam soy na malabok nga rendah hati hapedung leleng gabi mana muruk-muruk tuinganan paminjamani dok dapalan nasai daksa dari bana nama mijam dang digarar utang. Nah di bagasa tikion adonggo HP hita marutang ala itu tu dang utak tehepeng dang marutang di arta alai marutang di surat ni Kristus asabui di jaha akan humaliang asabui di jaha akan soporsea dope tu Tuhan Yesus gai beboto on nama amang berzunai hakabepion berzunai hala Kristenon dia belorobet tong duri-duri di tetangga beruta setia martuhan gak apa-apa lah ikutilah ibadahnya inna rupane lam liling lam uli rohana lam liling gabi tabuy bigi na marenday lam liling berguru mau gabi si huton Tuhan Yesus ima utang tay hamuak kadamang utang laho marbarita nauli dalapatan na di minggu 125 tahun huriat dah HKBP sonari ikon sudedo hita rak mangokuhon parutang go hita
parutang marbarita nauli. Merhite-hite dirita songos surat ni Kristus. Alani do hamwak kadamang do dainang. Dimulanai di PNB tahun 1810 sia opak majotiki pokok penginjilan ni HKBP tu bagasan. Ima Samosir, Simalungun, Dairi, Tanah Alas. Daerah yang pertama oleh PNB Perdonganon Mision Batak. Tahap kedua perak mahita musahuriata tu daerah-daerah penginjilan isarani Rupat, Mentawai, dohok deba dituba akka tutup hudon warna mulai boto akka matang goda tua diingat do PT tutup hudon misalnya sokonon merpungu-pungu maka bawa do akaina di sadajamu dungi di pamate ma lapus trongking dung mate lapus trongking on masih dapat be manasida ise dapot ima dianggap donganna HKBP mandok naliludoi edang dihagulapon luluan rokap apalagi narom setu siarong ama-ama do ina saladadap bedang natu sabeda jadi do huriat tama lilu do akka pabaidan na songone derak kolat tu mentawai dohok turupat alai hamuak kadamang dohok dainang di tahun 1910 sia satu tahun 2000 nakuboto nang satu tahun 2000 sada sangado godang akka yanak konne seding na dirupatihian paulakon surat terdidina doh surat maduana tu seding idok nasida sebagian dunianon tang margunai hami suraton dang margunai hami akteon jaroma tiki biro seding tiki amata padita sila berdope biro seding kenapa ala nunga 2 tahun dang adong obat di Pulau Rupat dang boy hami marubat dang boy hami dapotan hama malum marhita sahid jadi tuaha akte baptison do sidion anggo subuh do hami mazalo hama malum ni sahid iban dari tahun 2022 hibul HKBP Batu Pahon stasi misi di Pulau Rupat esong na hubayak komanon punguan gang kanon merdale na nonto Pulau Rupat rupani kita di komando di sisa ada pos puskesmas misalnya ido barita nauli nabu jahau ni dang nama dokon naso barbarita nauli hita marhita nama jahabibil ganupari ta jahabibil mabiga silakan tapi harus ada implementasi dari membaca Alkitab dalam hidup kita masih patah nak tua penagudangan do ganupari macaha ayat jahahu mang ayaton gak jahamu mang ayatoina itu pertanyaan apa tak karo mana hubereng mululam gudang tajaha bibil doh barita naulion asa gebe barita nauli na operasional ibana ikon adong man yang toktong hapataran ni di ngulu sigano pare nuaing HKBP hamwak kadamang do dainang paborhaton rencana 12 halak misionaris HKBP akan naposo tu Afrika 2 halak me tu Botswana 6 halak me tu Tanzania 4 halak me tu Rwanda jala pata dahonon name anon tokinari
di pertanyaan hatopan seding di pematang siantar. Asadoh tiga bagian ni tangyakta bahwa dung mangulu barita nauli di huriatta HKBP ikodo donak kita mesti mar barita nauli tu nahumaliak kita sah rodi portibio. Ai isi mahita hamu horwak kadamang do dainang out surah swadong barita nauli ro tu bona pasogit tu hutatta tu pahae tu tapanuli salatan tu sipiro lumobi tang binoto manang naung di sokyad do hita gabi ka kontraktor gabi ka anggota dewan gabi ka pejabat gabi ka pengacara gabi ka hakim gabi pangajari gabi jenderal do raga makanasi barita nauli ido parwarhon hita sian hawtoni sian hasi pilibiguni gabe marbungaran nang nguluta satu zawon termasuk tu Rawamangunon. Ahulala gudang ko pesak kita naksi panganot tape ditiki di huta dosongon dahwalami huta nami iparanginan litongi huta sahatu na tamat SD mangalang gabas kepala batu dupiaw iban na dong edeni serget-terget di hutan nami madok hamidaba napugos do ikan nami daba gulamo do ipedaba na tinutung do anggo soalan na pinaborohan ni barita nauli hitamang terbahek kepala batu gabasi hita songonon anak komo aka dokter anak komo aka karyawan aka majikan dada terbaik kita ia soholan ala na pinaborha ni barita nauli ruar hita sian hagulapon ruar hita sian hasi pelebeguon ruar hita sian haoton datuk so barita honotta barita nauli dung tadai dung tahasagaton sodap ni namar Tuhan dok mangulahon hatana di sadok gulmit ni ngulutta hamuna kadamang doh dainang dimulanay memang Apostol Paulus dinalaho manura barita naulion danga dong dilehom malim tuibana surat rekomendasi holat tuna 10 sada si seanido alai Roma Apostol Paulus dang pola dong dia surat rekomendasi siap malim lo ma surat ni Kristusi di surat torohaku laho mamaritahon barita nauli iwe ubahi do ibana hamudo surat ni Kristusi au surat ni Kristusi dada pinaborha merhite surat na siam malim alai na pinaborhat nani topa ni tod di perbadia laho mamaritahon barita nauli boyro jahaw ni tuhatay merhite parangetta misalna kay senarik gas mengurupi akan met doh namar sahi doh na sumardi hadiah jahon di zolma mai imang surati ruas ni Kristus surat ni Kristus naringgas sumarihon akka na met naringgas martamue naringgas tu pertanyaan di jabut tabi akaido hapataran ni surat ni Kristusi nabui zahaon yaka zolma nang nahumaliang di sadok panggul miton ni nguluta hamunak kadamang doh dainang molowli hatata molowli parangeta molo sigop pita doh bagian ni arak-arakan marbarita nauli di tonga ni nguluta si ganupari lamar panariho tangata
lam denggan parangeta ima gawe panguluhon hita songon surat ni Kristus na mangulu dada surat na pamatehon ayang gua kai jasah tai akka surat penghargani nalau salpu dui nalaho metek bui nalaho busuk bui dang adong nabui panguluhon ni tuhita alayang go surat ni Kristus na mangulu tahu panguluhon dui disadok pangulota si ganupare alai doha makadamang doh dai nang huhut makanguluhon hita song surat ni Kristus tahila lama taliho biro hado ateteta di surati Kristus di bagasan ateteton akaulau nadenggan nabui tarbatu pahita jaladung tapatupa kaulau nadenggan ni akaparange akaulupulup ulaon naobar tuhatan debata tok tatanyakon songon na idok ni Agustinus merhiti-hiti sada padohan lex orandi lex credensi tangyakon naniulam alai ulahom musetoktong na tinangyakom mi ulahon nani haporsia amu alai haporsiai musetoktong nani ulahom mi hangoluhon nani haporsia amu jala haporsiai nani hangoluhom mi di nguluta si ganupari bisa kita terjemahkan misalnya dengan ungkapan kerjakan apa yang kamu imani dan imani apa yang kamu kerjakan. Baik dari anak-anak muda, baik dari bapak ibu, orang tua, diberkati tanda kita senantiasa menjadi surat Kristus yang dapat dibaca lewat kebaikan kita, lewat kata-kata kita yang menyenangkan, lewat perlakuan kita yang membawa kesembuhan bagi orang lain. Selamat marseding madihita itongan di bagas tabi nang dia kaulota dalata mangulupon 125 tahun seding HKBP di bagasan sadarion martang yang maita. Hupuji jalau pasanga pami mahwali Tuhan. Ala diluat sodo huriam mangir bangsa rodi portibion pola naung 125 tahun. Seding nuhuriam hakabipi makkubas yakka huria-huria di nahumalia kami. Ala suado nang turohanami. Dunghu persauliho kami barita nauli napaluaho kami seragam ni hauton sian ragam ni hasi pilibiguon ido Tuhan mamorhati hami boy morot sian hautoni tungulu na mermutu na duminggan jala ngulu na maduma nang akka pinoper yanakon nami pinaborhat ni hatam barita naulii. Hali Tuhan, tuksubuy do hubayak ko kami. Behama perzadina hami rodia akka opunami, out sura hot di hasi pilibiguon. Out sura tong say mangulahon akka rasun nang hadatuon di hutanami. Di bona pasugi nami do dia kainganan na maragam alai marhiti-hiti perbuwe ni barita naulii akub dina mangir bang saluhut na akka masyarakat Batak Lumubi tu sadok portibion
madu madohami akan atoras nang akka yang nakon nami diaka perbinotoan diaka hapistaran diaka hahipason aka jabatan nang pangkat doho lan na huasagatok kami di ngulus si ganupari zuzu may Tuhan madok mauliati tu zulum marhiti-hiti na radi hami mangalehod diri nami gabe suratmu surat panuratan ni holong ni roham gabe surat ni Kristus nabui jahaw ni nahumaliyang marhiti parangen nami marhiti akapabaynan nami na dinggan doh marhiti akka pakkatayon nami nama masu-masu sudah kazol mana pazupang dohot tami ima dalan nami marseding siya bagas nami bi marseding siya nakaulaw si ganupari di jabu dohot di belian marseding salu nakaruas ng perhalan ni Huriam marhiti-hiti akapangkat ng zabatan nabi mamaritaho barita nauli Kristusi marhiti-hiti akakinerja na duminggan dia ka kantor nabi asagay benang nahumaliyang manada Kristusi marhiti-hiti pabaynan nami mauliate madiho Tuhan lehod dihami pangatusion na baro babuahami do surat ni Kristusi surat nabuy zahaw ni sude zol manapazupang dohot tami di bahini say padaw masya diri nami surat na subuy zahaw ni dongan manang surat nabuy jinaha alay roa akka isina alay ko surat ni Kristus nabuy jahaon nabuy uhutonon ni akadongan jala tiruon ni akadongan na humaliyang lumobi gabi lang martabba-tabba niyan akan na proseya marhiti-hiti sa luhut tami naung gabi surat ni Kristus marhiti-hiti parangin nami di sadok panggulmiton ni ngulo nami ali Tuhan akadongan nami na tungod di baga sa persahiton manahan silaban yen ni marpaung murtian ni siregar nyonya situa siani parnay borhu Josiano Teodoan Hutagalung nyonya sinambila nyonya pendeta hasugian berusaha ragi rodi sudi akan natongon perawatan pemulihan di bagas nabi ape ho Tuhan tangam nalabok nago huasoi mamasu-masu nasida saluhu nak mangenet akasahitisan pamatang nasida asalam humipas nasida Tuhan lumubi makasagat to barita nauli di bagasa sadarion hami pesaluhu na narotu bagas Zoromon nangakaruas mo na do marminggu marhita live streaming adong bedo akasahi nami asiro hamali Tuhan surduk ko tangamu nago hamamalumi asalam do ragam ni sahisak kami jala marhahi pasok kay madalan yakka ari-ari ni ngulo nami lumobi mangulahon nakkaulahon na pinasaha mo tuhami ganop marasada-sada lehon na ngapulapul din na nami situa mitra sormin dinang zumulu sada ama sa tonga-tonga ni bagas nasida apul-apul na siya koima Tuhan patiurhon si malolong na manatap na dumingad do pa Zulu asa horas ng saluhu na ng keluarga be hipas ng pamatanga lubobi ng partodyon na mauliate madiho Tuhan uhir mahatami itu bagas rohanami asa mulumulak kami no sebagas Zoromon lampapataron nami madiri nami gabi surat ni Kristus na mangulu nabuy jahaon nabuy ihutonon jala tiruon ni akazol manahumaliyang marhiti-hiti ngulo nami sesado sa nami ali Tuhan
ala si dohot tolong roham merhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata ikut do bolota barita huhut mata pasahat pilata. Do boano tabarita tuingana na holami ima holong nang hasito madame namanokoni dame namanokoni ay nabitsar do hati urat nungasal Kodo hita maka tidak kon Yesus Kristus partobusi asa tu torok nana olo manja kon nasitongi manja kon nasitongi ay nang bicar do hati uron nung asal puna holomi Uasul Kristus hototo sa leleng-leleng nai. Uria nahina holongan ni Kristus jakon masodang sia Tuhani namanodang sadok dalammu merdalam maho rapot Tuhan Yesus asau nang liluho alai tiurma akka dalammu jalomu ma nang hatuaun doho dame marhite toddi parbadia. Amin. Saya parkui mahami alukan. Loas madigohi holong nito hatai roham asalam mana doho dia kapabeda ni debata
patu paun haluau tunasa natinopang. Sai di pergugui mahom mersitutu para raton barita haluau ni. Patinggil masih pareomu, rohan nang pikiranmu manangihon persuruan na di tonga-tonga ni ulommu na maragami. Saitod dinaima mangaleon hiras ni roha diho gabi parbarita nauli. Oleh Tuhan namin say sude dongan namin na di Sumatera dohot halak nias halak Borneo asatung lami dohot halak nias halak Borneo asatung lamias nang peaka jolma na di Afrika ro di halak sina dohot Asia o Jesus sodang imam asaro marso batu hode o Jesus panodang sai sodang imam asaro marso batu hode ali di batama namin na di banwagijang hodo haroroan ni saluhut silehun-lehun na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat tami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutjus di zulum pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasyak kami pilihanon pati bulho karazaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon buhay marohanami marhiti-hiti tortim asalam hutadahami gudang ni siloleo mito hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala di bata nami. Hamuliao dot puji-puji ama di horo di saliling nililing na. Nunga di tau kona porsuk. Use mudarmu humokop pami perdosa. Asa Tuhan nguluak kami.
disuruh hodo sesyamu mamaritahon barita nauli tu portibion ala nido bahe las rohanami nuaing ainunga sahat tu hami baritai gabi jumulu hami jupanga martibakon akabang sona asing sailehom matod di perbedia tu hami asa mangului hami diazar doho puda nasian hatami sai tabai haporsion nami jala lokangi rohanami siap portibion asa zolmana bedia jalanai baru hami di perbagahodo oluammu pangiduan nami asi maroham dohot di akana sotu madaho doh haraparugamo na asing akana huddul di hahulumuni saidas dasi nasida ro asa dohot nasida marpungu di huriami sungguli marohani halak Kristen suru manasida mamaritaho barita naulii asa gabi tau sira doho palito nasida di portibion saira moti mahuriam jala parsahalaya kaparhaladom lau mamaritahon hatami doho patuluco sakamu sai suru makapangulan na burzu tu sigotilon na labasi asa di papunguna sida na tau tu harajaummu sai ramoti jala pasu-pasu makan na posom na pararaton harajaummu di tonga-tonga ni naso tumadaho doho parugamo na asing lehot tu nasida gugo benget ni roha hapor seaon doho pamopon ni roha asapir tordina manaon-naon paimahon akanaulo panguluon sailehon apulapul tua kapangulan ng luja apu sima ilu-ilu siyam matana say marparbue bayan ulaw nasida asa marulupulup nasida mamujiho say ramoti makkahurian na pinapungumi iduk na rodi ruas na padaw siya nasida pangaliliyon manang pangarupaon ni parzahat sayunang luas tarabat harararat ni barita naulii say pade makma akamusuna saya rahom mahalak narisadok tanoon asaria nasida ro tuhuriam siya nutara rodi dang sina siya kabitsaran rodi hasudutan asadumu hami sadahuria nabadia namar hatopoton Tuhan Yesus Kristus ido raja dohot Tuhan bayan hasangapon ni debata ama saliling ni liling na amen alia manami na di benua gijang say pinarbedia magwarmo say Roma harajawmo say saut malomo ni roham di benua tonga usongon na di benua gijang lehom matuhami sedarion hanguluan siapari sesa madusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangako dohot hagogun rodi hasangapon salileng nileleng di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamau di sodakko Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hom madamena tu toddim.